Vertrieder vun eiser Gemeng, Här Schäffen a Conseillen, Conseillèren, léif Memberen a Vertrieder vun eise Pompjeeën an all eisen anere Veräiner, notamment och eise Scouten an eiser Chorale. Sidd alleguerten häerzlech begréisst zu dëser schéiner Traditioun, um véierten Dezember Bärbelendag ze feieren. Patréinesch vun de Biergaarbechter an och Patréinesch vun eise Pompjeeën. Ech muss soen, ech hunn e Mëtten duerch Zoufall, wéi een heiansdo sou am Internet ronderëm surft, eng erschreckend Zuel gesinn, nämlech am Artikel vum Tageblatt, jo, och verstoen, heescht och heiansdo Tageblatt, do steet ënner anerem dran vun haut, dass an deene Joren an de Grouwen, wou se op waren, alleng 1.551 Leit hiert Liewe gelooss hunn an dass dee Jéngsten 13 Joer hat an deen Eelsten der 78. Groussen Altersënnerscheed vu Mënschen, déi vu kleng bis al an de Grouwe geschafft hunn. Am Lidd heescht et sou schéin, Äddi léif Sonn, mee déi meescht hunn d'Sonn hiert ganz Liewen net gesinn. Et war däischter, wann se an d'Minn eragefuer sinn, an et war däischter owes, wann se erëm aus der Minn erausgefuer sinn. Dat eenzegt Liicht, wat se da gesinn hunn, dat feiere mer haut, dat ass dat Liicht vum Himmelräich, wou se erageholl si ginn an d'Vollendung bei den Herrgott. Loosse mer dankbar si fir hiert Engagement, loosse mer dankbar si fir dat, wat se gemaach hunn, loosse mer dankbar si fir hiert Liewen, well eis Biergleit sinn déi, déi de Räichtum hei am Süden an doriwwer eraus fir eist Land Grond geluecht hunn, wou mer bis haut dovun dierfen zieren a liewen. Eis Dankbarkeet gëllt hinne vis-à-vis. Eis Dankbarkeet gëllt haut awer och net nëmmen hinnen, mee och all eise Pompjeeën, déi haut zum Wuel vun eiser Gesellschaft hiert Liewe riskéieren, asetzen an de Mënschen an Nout op diverse Plazen ëmmer erëm zur Säit stinn. Si frou, dass déi Traditioun hei lieweg gehale gëtt an ech hoffen, dass och nach déi nächst Joren des Traditioun kënne lieweg halen. Dank den Organisateuren a virun allem och Dank eiser Gemeng. Den allmächtegen Herrgott, hie soll sech eiser erbaarmen, soll eis d'Sënden an d'Schold noloossen an eis féieren an d'éiwegt Liewen. Amen. Alleluia, Alleluia. N'oublions pas, la fête de la Sainte-Femme est un vecteur pour transmettre les connaissances de ce passé industriel qui, sans elle, tomberait dans l'oubli. Les mineurs ont travaillé dans des conditions extrêmement dures. Ils ont été exposés aux accidents, inondations, explosions, à de nombreuses maladies extrêmement invalidantes. La chair à Midré, que furent en fait les ouvriers de la ville, plus que jamais nécessaire. Voilà. Dat fir eis Mineuren Déieren. Merci nach fir jiddwereen, deen hei.